All right, let's welcome back to the stage Rasiguet Sookkarn. And we have Romy, the acting coach, and Adeline is here. We have our seating arrangement, right? Yes. Okay, come back to reality. Now we're going to try to get rational and talk about these things. First of all, we have a volunteer on both sides of the auditorium. Get their attention. I know there's a lot of questions, so raise your hands. They'll give you a piece of paper, write it down, and while you're all doing that, we're going to have a conversation. When you get a bunch of questions, bring them up to me, please. All right, Rastiket, in your own words, of course, who is Anne to you, and what do you think her significance should be to us? ในคำพูดของตัวเองแอนคือใครแล้วแอนน่ะมีความหมายอะไรกับพี่ แอนสำหรับผมแอนคือโอเค sorry No, but just like you're singing. โอเคสำหรับผมแอนคือทุกคนที่ที่ที่ดูหนังทุกคนที่ผมรู้จักโดยเฉพาะผู้หญิงโอเคหยุดก่อน โอเค Okay, for me, and it's everyone, and it's every woman out there who's watching the movie. แล้วก็โดยเฉพาะผู้หญิงในชีวิตผมที่ผมรู้จักคนในครอบครัวรวมถึงพาร์ทของพี่คงเดชก็คือลูกสาวเขาด้วยครับ Okay, especially the woman in my life, and for Kongdae, it's like his daughter is also Anne. Just real quick, Kongdet is, you want next, in case you don't know, Kongdet is the, Kongdae, co-director ครับ Kongdae is the co-director of him. So, yes. and so you came to direct, this is your first film as a director, and you came to this, you actually got a degree in architecture, and then you worked as a production designer. And even you have great style, so we know that you're a great production designer. So how did this, working like that, influence your style of storytelling in your first film? พี่จบสถาปัตย์มาใช่ไหมคะแต่ก็มาทำหนังเราอยากจะรู้ว่าการที่มีแบ็กกราวด์จากสถาเป็นสถาปัตย์มาเนี่ยมันส่งผลยังไงบ้างกับการมาทำหนังแบบสไตล์ของเราอย่างเงี้ยมันมีผลยังไงบ้างแน่นอนเลยเรื่องวิชวลสำหรับผมวิชวลเป็นสิ่งที่ช่วยในการเล่าเรื่องเป็นพาร์ทสำคัญในการเล่าเรื่องด้วย it's help with the visual of like the storytelling you know is really important it's easier to be able to kind of like express out when you have that side of like you know like I would say the creative side of you I guess And in your collaboration with Kongdet, because he's directed before, I think he wrote the story. How did you collaborate? What, if anything, did you contribute to the story of Anne? How did you complement each other in creating this? พี่คงเดชเป็นคนช่วยเขียนเรื่องถูกไหมคะพี่เป็นคนเขียนบทเรื่อเป็นงนี้เป็นคน รับ เขียนบทแล้วไอ้เรื่องราวของแอนเนี่ยมันจากพี่เนี่ยมันเข้ามาผสมกับเรื่องราวของพี่คงเดชได้ยังไงโอ้จริงๆเป็นโปรเจกต์นี้มันถูกพัฒนามาในช่วงเวลาก่อนหน้าที่จะถ่ายเนี่ยนานมากประมาณ 2-3 ปีแล้วก็บทมันมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็จนกระทั่งตัดสินใจว่าเราจะชูตมันกับสตูดิโอเอ็มพิกใช่ไหมฮะก็พอตัดสินใจว่าจะทำมันก็เริ่มจากอ่านบทแล้วก็คุยกันว่าเราจะทำมันในกระบวนการไหนวิธีการไหนแล้วหลังจากนั้นบทที่ถูกพัฒนาเป็นดราฟต์สุดท้ายเนี่ยก็ใช้เวลาอีกประมาณน่าจะประมาณปีหนึ่งที่ช่วยกันในการเหลามันเกลามันครับ Okay all right so like the whole story was developed long before they finalized the idea. The story been changing throughout the times before they get together, and then before they made the final decision to produce with MPIC, which is the production company. They've been talking about it,
and then it's kind of like blend in together from like throughout the time transition until it become like the final story. So, Romy, I want you to both talk about first how, I know you guys know each other before this movie, right? Yes, actually, we went to the same university. Yeah. Right. And so how did you come on as the acting coach? And can you talk about the process of working with the actors together, and also about this cast, because that's the whole, having such a cast of characters is a whole character upon itself in this film, right? Yeah, there was like 50 girls in this movie, which is they're all like, I would say like the very famous actresses in Thailand. 50 And of one them. of them was here on the stage in 2017, Alkbob, to get Yeah, an for Bad award. Genius. Yes. Yes. Yeah. Um, we have worked through a lot of stuff physically because this movie, as you watch, there's a lot of physical work because we work through thriller, a lot of psychological thriller. But people want to say a little bit about it first. You just want me to? Okay. All right. So, okay. So the process that working for this film is a bit slightly different from what we have done before in another film because we have to set up like 50 women in this film to have the same character. Yeah. Actually, at first it's like 50, right? Yeah, 50. Yeah, but Yeah. then it's like now it's like I think it's like 30. It came 30, down to yeah, 30. came down Yeah. to- yeah. But actually, like we shooting, and some of the footage was cut it out. But when we were shooting, that's a lot more. But I'm speaking of from the workshop because that's a lot of part that was cut off from the film. Can you talk about this workshop process and how, you made the film go from meetings to actual film? That's a very fun part. Yeah. Yeah. Actually, Let it's like let the director And talk about and it first. and sing into the mic, please. โอเคได้จริงๆมันเป็นช่วงแพนดมิกเนาะช่วงที่เราเริ่มที่ตัดสินใจที่จะทำหนังกัน We started during the pandemic when we decided to work on this movie together. Yeah, and ช่วงเวลาที่เราเวิร์กช็อปนักแสดงเนี่ยมันเป็นช่วงที่ยังต้องกักตัวกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็มันมีทั้งแบบการต้องเวิร์กช็อปผ่านออนไลน์ฮะ Yeah. เริ่มต้นจากการเวิร์กช็อปออนไลน์ So the workshop started actually during the pandemic when everybody has to like quarantine themselves. So some of the workshop actually had to take place like online through like video chatting, and that's how it started. Yeah. แล้วก็ในที่สุดก็มันก็ได้เวิร์กช็อปกันจริงๆแล้วก็มันเป็นช่วงที่เอนจอยมากๆเพราะว่าเราได้เห็นนักแสดงมาอยู่ร่วมกันมาใช้ชีวิตเป็นแอนคนเดียวกันฮะมันน่าสนุกน่าตื่นเต้นมาก So after doing the workshop of like during the pandemic and quarantine, they finally like came together, and it's a very enjoyable time to see all the little pieces that they were working together, like every girls come together and be Anne at the same time. ด้วยความที่มันยังเป็นช่วงแพนดมิกนะมันก็ยังต้องใช้จำนวนคนที่ไม่สามารถแบบเอาทุกคนมารวมกันได้เพื่อเวิร์กช็อปทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งเป็นกรุ๊ปแบ่งเป็นพาร์ทของแต่ละคนที่ต้องเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เวลาเวิร์กช็อปก็จะแบ่งทำแล้วก็ใช้เวลานานมากประมาณ2 เดือนมันถ้าจะไม่ผิดใช่ไหม Yeah, it's about 2 months. So the workshop is divided into like groups and parts because a lot of actresses cannot be together in the same place. So they have to kind of like divide it like, okay, these group gonna be in the same scene and that group then gonna be in like a different part. And so that was very challenging. I would add into that because we was experience the time that some of them at risk, that they were like, oh, they might have COVID or something like that, and we have to stop, and also like we have to like do the PCR test, and then when we do the PCR test and it's safe, and we do
we separate the loop as you watch in the film. So we have to like check like, okay, which loop that we have to do today. And sometimes, because there's so many loops as you watch the film, we got confused sometimes because, oh, we don't have this actress, but because they have this information, so we will use this actress for rehearsal. It was like we cross over so many times. Yeah. But it's a fun part and it's good experiences for us. Yeah, I was going to say, I mean, how did you keep track of this story? Was it, because it's so, I mean, it's not confusing, but there's so much stuff going on. So was it heavily scripted, or were you able to do improv? How did you keep the continuity, like Romy mentioned? ก็เพราะว่ามันมีแบบว่าหลายตอนหลายสิ่งหลายฉากหลายพาร์ทมากๆอ่ะพี่ทำการแบบว่าดูแลมันยังไงแบบจำมันยังไงให้มันแบบโอเคเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ย พูดแล้วตลกมันเราต้องทำเป็นแมปแล้ว คือต้องทำแผนที่แล้วก็เราต้องจดแอนเป็นนัมเบอร์แล้วก็แอน1 2 3ไล่ไปเรื่อยๆเนาะแล้วเราก็ทำเป็นแมปว่าคนนี้จะมาคนนี้จะไปคนนี้ไปนี้ Well, he actually had to like drew a map out and they would assign with numbers like and number 1 and number 2 and number 3 and with like the whole visual map to help him like memorize that. Oh my goodness. So did you start referring to the actresses' numbers before? Yeah, we did call the number. Oh, really? Okay. It's funny. Okay, so it's getting late, so I'm gonna stop yapping myself, and I'll go to the audience questions. Okay, this is a little tricky. You refer to scripts and have a film crew in certain scenes in the film. Was any of this meta commentary on the process of creating the film? มันมีฉากที่พี่เขียนบทมาแล้วมันมีกองถ่ายอยู่ในนั้นนะเขาอยากจะรู้ว่ามันพยายามจะสื่อความหมายว่าอะไรแล้วทำไมถึงมีฉากนั้น จริงๆฉากนี้ไม่ได้อยู่ในบทมันเป็นซีนที่ถูกออกแบบให้เป็น CG นะฮะแต่ว่าตอนที่เรา CG คืออะไร Computer Graphic โอเค CGI. โอเค แต่ว่าพอหลังจากที่เราถ่ายทำไปแล้วเนี่ยแล้วเราได้มารีวิวฟุตเทจมันเราผมพี่คงเดชทั้งโปรดิวเซอร์ทุกคนก็รู้สึกว่ามันเป็นซีนที่น่าทึ่งมากแล้วมันสามารถจริงๆมันก็เลยเป็นเซนส์ความเป็นแอนการที่ต้องแสดงอะไรบางอย่างอยู่แล้วอันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนั้น Okay, so basically that scene that you saw, like the whole crew, it was not on the script, but then when they were shooting and they have to do this CGI. Okay, sorry, I don't know the term. It's kind of like happened, and when they had to like rewatch like the whole scene again, they was like, oh, actually it's him and Kongdae, his co-producer, thought that it's actually kind of cool to be a part of the movie. So. Because I add to that, Yeah. because Okay. she has to act anyway in her character. It feel like she was acted. Yeah. Oh, so it is metaphysical, where and is her own reality is a performance. That's what right. you're It saying. felt like oh. that. that's yes. right. Oh, that's heavy. So it's kind of inspired in the moment. Yeah. Okay. So I think if I wanted to answer that question simply, I would say yes. I like your answer a lot better. Okay, two questions here, sorry. How did you cast all the Anns? How did you cast them? พี่เลือก All แอน 50 ยังไง of อะ them? คะ ก็จริงๆต้องบอกว่ามันเพราะว่ามันเป็นตั้งใจจะให้มันเป็นหนังที่เราจะเรียกคนกลับเข้ามาดูหนังในโรงเนาะเพราะฉะนั้นก็ตั้งแต่แรกเราตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะเอานักแสดงผู้หญิงทั้งหมดในประเทศที่เรารู้สึกว่ามาเล่นได้ในหนังเราเนี่ยก็พยายามจะรีครูทเข้ามาแล้วก็หลังจากนั้นก็ทีมแคสนะฮะก็จะช่วยดูว่าคาแรคเตอร์ไหนเหมาะกับแอนในช่วงไหนของเรื่องนะฮะคนไหนที่มีคาแรคเตอร์ที่เหมาะกับการเล่นเป็นแอนในแบบต่าง
Okay. Due to the fact that when they were producing this movie, they had the intention to bring people back into the theater. Remember, we had like COVID happens, and so they were thinking about bringing all the famous Thai actresses, the one that would capture the intention of the viewers, and after that, they think about like who would be fit with which character, who would have the personality that would fit with some of like the end character that they have. I would like to add into Yes. that because there's a lot of training actors, but also there's a lot of like untrained actors. Oh, okay. Like for the therapist character, she actually never act ever in her life. Wow. And we have to do like the training and yeah, we have to coach and a lot of rehearsal. So you were the only coach on set? I am not on set. We Okay. do only rehearsal room because during the pandemic, Sure, it's all sure. limited. Okay. But it's still a lot of responsibility. Yeah, a lot Okay. of responsibility. Good job. But the director is amazing. Oh, nice. And then second part is, what was let's see, what did you say? What was the purpose of Anne's horns when the deer was behind her? มันจะมีฉากหนึ่งที่มันจะเป็นเหมือนแอนน่ะมีเขาของกวางอ่ะออกมา อันนั้นน่ะมีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่า อ่าใช่ครับมีจุดประสงค์ Yes, I do have a purpose. ใช่จริงๆฉากนั้นเป็นซีนดีไซน์ฮะว่าคือถ้าพูดไปมันก็โอเคจริงๆสำหรับผมนะมันแอนก็อาจจะเป็นกวางก็ได้หมายถึงว่ามัน ใช่ like demon like. ใช่ Okay, so yes, it was a design scene to have like let's just say like a sub meaning that Anne can also be the deer demon in the movie. So yeah. So Anne could be all things good and evil, and that's why we have many faces. Okay, what was the Kundera quote in the beginning, and what is its significance to the film? มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะประโยคก่อนหนังเล่นน่ะมีประโยคก่อนหนังเล่นเขาอยากจะรู้ว่ามันมีความหมายยังไงกับหนัง มันพูดถึง identity ของความเป็นผู้หญิงฮะ It talks about the identity of being a woman. Yep. And the significance. ยังไงนะ Does it have any meaning มีความหมายอะไรไหม จริงๆความหมายสำหรับผมหนังเรื่องหนึ่งความหมายมันขึ้นกับคนดูแล้วก็เขาอยากจะตีความยังไงสำหรับผมเพราะฉะนั้นตัวโค้ดที่เอามาใส่ในตอนเปิดเนี่ยมันพูดถึง identity ของความเป็นหญิงแล้วก็นอกเหนือจากนั้นมันสำหรับผมมันเป็น identity ของคนที่ใช่คนที่ดูหนังแล้วก็เขาอยากจะรู้สึกยังไงกับมัน Well, so basically he's saying that even though the code is mean, like identity of being a woman, but it also has different meanings depending on who is reading the message. Like it's going, like convey back to you guys. Like when you see it, what does it mean to you to have that identity of being a woman or a person? So yeah. We have time for just a couple more questions, and this speaks to your background, I think. I'd like to talk about the sets, the room the ants wake up in, and the stairway specifically. The sets were gorgeous. Where did you find them? คนดูเขาอยากรู้ว่าไอ้ห้องนอนน่ะพี่ไปหามาได้ยังไงแล้วก็มีฉากบันไดที่มันไปหาเซตนั้นมาจากไหน ก็จริงๆทีมโลเคชั่นทำงานหนักมากเขาก็หาโรงแรมมาให้เราเลือกประมาณน่าจะ20กว่าที่ Okay, so his team was looking. Oh right, location sculpt manager. Sorry, my bad.
They were working very hardly to find a location, and they were pitching him about like 20 hotels. Yeah. แล้วก็มันยังไม่ได้สักทีอ่ะก็เขาก็ต้องไปหาเพิ่มเรื่อยๆจนเราได้มาเจอที่นี่ครับแล้วเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราทุกอย่างเลย ทั้งโครงสร้างบันไดทั้งความเก่าแก่ของตัวโรงแรม แต่ว่าห้องที่เห็นในหนังก็เป็นห้องที่เซตทั้งห้องนะคือเซตซ้อนเข้าไปในห้องของโรงแรมอีกทีหนึ่ง Okay, so they were looking for after 20 hotels and still didn't find it, but they were fiercely looking for it, until they found this location that got like a nice setting and this nice like stairs, but the bedroom itself is a set within a room of the hotel. Yes. Okay, so last question. I understand you have another project already, and you're going to be directing solo by yourself. Tell us about it, can you? What your next project is? โอเคก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองเป็นอาจจะจริงๆชื่อโปรเจกต์มันคือ The Architect ครับก็เล่าแค่นี้ก่อน So it's a project about personal experience, and the name of the movie it's gonna be The Architect. That's all I can tell you. Okay, we're going to look out for that. Thank you very much, Rasiguet. Thank you very much, Romy. Thank you very much